Хәлыбзиақәа. Бзиа ижәбома шәара атеатр, бзиа ишызбо уи сара. Арҭ ажәақәа Белински иажәақәа роуп. Аԥсны, Валери Бганба ахадара аназиуа аамҭазы Аԥсны акультура аминистрра еиҿнакааит ақәыԥшцәа ртеатр захьӡу даҽа аԥсуа театрк. Ари хҭысуп. Атеатр абри ауп уахатәи ҳдырраҭара темас иамоу. Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аҳәатәы». Уажәы ишәсырдыруеит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха атеатр аӡбахә иалацәажәарц астудиахь иааҳаԥхьаз азусҭцәоу Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Иара убас актиорцәа сасра иаҳҭоуп уаха, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор Роман Сабуа, иара убас ақәыԥшцәа ртеатр актиор Мдар Сақаниа. Бзиала шәаабеит. Аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, ҳара ҳалацәажәоит хықәкыла атеатр, атеатр абзиабара зыԥсабара иалалаз ауаҩы наунагӡа иԥсҭазаара иалазаауеит, атеатр ҿиеит, ҳара ҳиера ҟалаанӡа, акыр шықәса раԥхьа, иахьа уажәраанӡа иаанымгылаӡац ари атеатртә ҟазара. Даҽазныкгьы аԥсуаа зегьы ирыдысныҳәаларц сҭахуп абри аамҭазы иахьиз, иахьҿиаз даҽа аԥсуа театркгьы. Аиндаҭлара, сгәы иаанагоит, есқьынагьы аинтерес аҵоуп ҳәа. Ҳара иҳаман Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр, уажәы иҳауит ақәыԥшцәа ртеатр, уи аибашьра ҟалаанӡагьы иҟан уи аҩыза атеатр. Шәгәы ишԥаанаго, зегь раԥхьаӡа иргыланы, Бадра Зураб-иԥа, уара сузҵаар сҭахуп, ҳара иаҳҳәар ауама, 25, 27 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аԥсуа театр аҭыӡшәа аус аҿы акәаԥ ргылоуп ҳәа? Ленора, даҽазныкгьы хәлабзиа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, аԥхьаӡа иргыланы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, арахь иахьа ааԥхьара ахьсышәҭаз. Хымԥада, атеатр атәы анаҳҳәо, ҳаԥсуа милаҭ культура аҟны атеатр, атеатртә ҟазара аҵакы ду ацуп. Ҳара ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит атеатр ашьақәгылара аҭоурых шымҩаԥысуаз, иаҳгәалашәоит актиор дуцәа иахьа уажәраанӡа атеатралтә ҟазара еиқәырханы иаҳзаазгаз. Хымԥада, аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟны изыжәдыруа еиԥш, иара ҳа ҳҿгьы аибашьра ҟалаанӡа изышәҳәо аҿартә театр ыҟан. Иҟан. Аҿартә театр иахьатәи аамҭазы аиҿкаара кырзҵазкуа хҭысны аԥхьаӡа иргыланы изысԥхьаӡоит. Избан акәзар, аҿар иахьа абиԥара иаҵагылоу уаҵәтәи аҟазара ныҟәызгаша иахьа иааӡалатәуп. Иааӡалатәуп абас еиԥш иҟоу атеатрқәа, ҳәынҭқарратәума, хаԥшьгаратәума, абас еиԥш иҟоу аус даара хықәкыла азнеира аҭахуп. Хымԥада, ари аус ҳаԥсуа милаҭ ҟазара аҟны, ҳаԥсуа милаҭ театралтә ҟазара аҟны иаҳа алҵшәа бзиа анаҭарашәа сгәы иаанагоит. Еилыскааит, аха сызҵаара ааи мап ҳәа аҭак шәзааҵома, зегь акоуп, абри ала акәаԥ ргылома, абри иҟаз ахынҭаҩынҭарақәа шәа шәгәанала? Ииашаны изызгәашәҭаз еиԥш, 25 шықәса раахижьҭеи абри аҭыӡшәа, атеатралтә ҭыӡшәа иҟаз иахьазы акәаԥ ргылоуп ҳәа азуҳәаратәы алшоит. Азуҳәаратәы иҟоуп. Сгәы иаанагоит, ателехәаԥшцәагьы еилыркаап ҳәа, ҳара, нас, атеатр ҿыц иаатыз мацара ҳахцәажәарцгьы ҳмааиӡеит, аха ҳара ҳгәанала иара изаҳаз зегьы ахә шыршьо ала ихҭысуп, даараӡагьы ахә ҳшьоит, абри аамҭа аиқәшәара анҳамаз Валери Рамшьыхә-иԥа иҿгьы уаргьы уҟан, адепутатцәагьы ыҟан, атеатр азҵаара даараӡа имариамыз аполитикатә аамҭазы ирыӡбеит, иҟалап иаҳагьы еиӷьзаргьы ус. Избанзар, иургәагәацыԥхьаӡа иаҳагьы инҵәаӡом. Шәара шәгәы ишԥаанаго, иаҳҳәар ҳалшома, аҩбатәи атеатр аартра аҭыӡшәа аганахьала акәаԥ аргылоит ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго? Хәлыбзиақәа, ахәаԥшцәа, иҭабуп. Са сгәанала, уажә иаразнак зегьы еиқәымтәаргьы, уахь ахы хоуп. Уахь ахы хоуп. Уахь ахы хоуп. Избанзар, официалла, нас, астатус аҳәынҭқарратә театр ҳәа ианаиу нахыс, урҭ шьҭа рхы иаԥшәымацәоуп. Еиҳараӡакгьы, нас, ҳминистргьы иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, убри азыҳәан аџьабаа ибеит. Џьарак ҳаилахәны, администрациалагьы, сахьаркыратә напхгаралагьы ҳаҟамкәа, хазы-хазы иахьыҟарҵаз ҩ-коллективк, уи еиԥырхагахаӡом, еивнагоит. Аҭыӡшәақәагьы иаҳа аҭынчхара, аиқәтәара ашҟа рхы дырхоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара аатра ахаҭа азыҳәан, са схаҭала сеигәырӷьоит, ишәыдысныҳәалоит. Иахьа иаразнак аӷьараҳәа, нас, ҳаракыра дук аманы ицәырымҵыргьы, иаҳҳәап, наҟ-наҟ ари лшара бзиоуп. Лшара бзиоуп. Шанс бзиоуп. Шанс бзиоуп. Наҟ-наҟ аҿарацәагьы рыҵагылоит, даргьы аԥашәа роуеит. Атеатр ишьҭыҵша аҭагылазаашьаҿ иҟоуп. Ишьҭыҵыртә еиԥш аҭагылазаашьаҿ иҟоуп. Убри ахҭыс бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абас Мдар еиԥш иҟоу аҷкәынцәа бзиақәа, аԥсуа ҷкәынцәа бзиақәа атеатрқәа абиԥара иахьаҵагылоу ибзиазар акәхап. Мдар, уара угәы ишԥаанаго, уаргьы иудыруеит, нас, атеатртә ҭоурых, шәара шәырҵаҩы Софа Агәмааԥҳа илыхҭысхьоу. Нас, атеатр ҿыц аатит, издыруада аҭыӡшәа ннарҵәозар? Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа. Аиашазын, 25 шықәса раахыс еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ӡбашьа змамыз азҵаара рыӡбеит. Убри даараӡа игәадуроуп ҳара ҳзын, даараӡа игәадуроуп. Иара абыржәы аамҭалатәи ҳаиҳабыра убри иахьаҵгылаз, уи нас ҳалацәажәозар акәхап, даараӡа иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит, акультура министр раԥхьа иргыланы. Даараӡа ҳаигәырӷьаратә иҟоуп, уи аҭакс ҳара ҳусура алҵшәа ажәлар ирбараны иҟоуп. Уи ауп ҳара ҳаззааҭгыло. Сгәы иаанагоит, нас, зегьы еилышәкаауеит ҳәа, нас, шәара, иахьӡу, аиҳабыра усгьы уи аус иаҳагьы ижәдыруеит, аҳәынҭқарра азыҳәан имариаӡам атеатр аартра. Уи ахарџь дуқәа ацуп, ари аполитикатә гәаӷьрагьы аҭахуп, нас, аполитика анаҳҳәо, акультуратә политика аганахьала агәаӷьра аҭахын, иара аҭыӡшәагьы мышкызны инҵәароуп, иаанкылатәуп азыҳәан, сгәы иаанагоит, ихҭыс бзиоуп, ихҭыс дууп ҳәа аԥсуа культураҿы. Валери Рамшьыхә-иԥа Аԥсны данахагылаз, акультура аминистр Бадра Гәынбеи иареи ари азҵаара аӡәы ихала изыӡбӡом, ари зҵаара дууп. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра иахагылоугьы дахылаԥшуан ҳәа, убри аҟынтәи рус еицура, хымԥада, ззинқәа зыхьчоз актиорцәа, урҭгьы рџьабаа адуп ари азҵаара, даара ихҭыс дуӡӡоуп. Данченкои Немировичи Амхаҭ аразҟы анырыӡбуаз, «Славянский базар» ҳәа изышьҭаз аресторан аҿы сааҭк инеиԥынкылан, еидтәалан, атеатр алахьынҵа иалацәажәон, уа иангыла анаҩсангьы ҩымш-хымш абри аус иалацәажәон. Исҳәарц исҭаху, Бадра Зураб-иԥа, иалахәыдаз абри аус, атеатр ҿыц аԥҵара, егьымариамзар акәхарын, ишԥашәыӡби? Иашоуп, Елеонора, ара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳаӡбахә ахьазгәашәҭаз, аха зегь реиҳа раԥхьаӡа иргыланы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри зхы алазырхәыз зегьы, актиорцәа, атеатралтә критикцәа уҳәар алшоит, хықәкыла, гәыкала иазнеиз ари аус. Хымԥада, ари азҵаара аӡбара мариаӡамызт. 25 шықәса ирыбжьаз аԥсуа ус ҳамҳәои, абз хыбжьоу ыҟоуп, аҳәатәы хыбжьоу ыҟоуп, даара ицәгьын абарҭ иҟаз аԥынгылақәа аԥыхны, џьара лҵшәак аҿы агара. Сара даара гәахәа дула исыдыскылт абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны иҟамлацыз еиԥш аиԥылара акультура аминистр аҟны имҩаԥаҳгаз. Иахьа атеатр анҭыҵ иҟазгьы, атеатр аҩныҵҟа иҟазгьы актиорцәа реиԥылара, реиқәыршәара, реицәажәара, сара убысҟан агәра згеит ари азҵаара хаҭала аӡбара шалшо. Даара исҭахӡам, иаҳҭахӡамызт ҳазегьы аицлабра ажәаҿ иҟалар. Ҳарҭ иаҳҭахыз аицлабра ҟаларгьы асценаҿ акәын ихыҟаҵатәыз. Убри аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит. Сгәы иаанагоит, анаҩстәи аусура иаҳа ирманшәаланы, абра Рома ишиҳәаз еиԥш, хықәкыла иара асценаҟны аицлабра шыҟаҵатәу. Уажәы сазыгьежьыр сҭахуп даҽазнык, амыцхәгьы исҭахӡам уиаҟара ҳалацәажәара, аха ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом, абра итәоу зегьы убри аҭоурых бзианы ижәдыруеит, аԥсуа интеллигенциа, аиҳабыратәи абиԥара, атеатр аҿы акырынтә иҟалахьан аҭыӡшәақәа, аха ари ақәра иаиуз, уажәтәи акәаԥ ззыргыло аҭыӡшәа, ақәра даараӡа идуцәахеит, еиҵыхцәахеит аҭыӡшәа, аӡәгьы илымшаӡеит агәаӷьра, абри акәаԥ аргылара. Шәгәы ишԥаанаго? Аҭоурых аҿы иҟало ахҭысқәа есқьынагь ииашан рыхәшьатәуп, ҳара ҳгәанала. Нас ҩыџьа аимак анрымоу иҟалаӡом, аӡәы зынӡа диашаны, аӡәы акгьы хараӡамкәан, аха ус акәзаргьы. Еҭери Коӷониаԥҳа, 55 шықәса зхыҵуаз аибашьра ҟалаанӡа атеатр аҿы аусура дамхан, уи здунеи зыԥсаххьоу актиорцәа дуқәа роуп зыӡбахә сҳәо. Алықьса Ермолов, Амиран Ҭаниа, аӡә дысхашҭыр ҳәа сшәоит, аха аӷьараҳәа иахьагьы иҟоу Шьалуа Гыцба, Софа Агәмааԥҳа, абас еиԥш иҟоу, иара Заира Ермолов, лдунеи лыԥсаххьеит уигьы. Нас абарҭ зегьы Таиф Аџьба жәеинраалак аҿы иҳәан еиԥш, сеидру асҵәҟьа ҳацәгьану ҳәа, нас абарҭ зегьы атеатр анҭыҵ иҟалартә еиԥш, абри аҭагылазаашьа иҟалаз, абри залымдароу, мамзаргьы хара дук рыӡу, Рома, обиективла, уара иулшома, уара иахьа атеатр аҩныҵҟа аус ууеит, иҟалап иуцәуадаҩзар, аха усгьы мышкызны ауаҩы иҳәароуп, аҭоурых аҿы иҟалаз ахҭыс хәшьарак аиҭароуп. Залымдароу, мамзаргьы иамоу ихьӡыз? Ҳәарада, залымдароуп. Ҳәарада, залымдароуп усҟан ҳактиорцәа, ҳҩызцәа иҳавагылаз. Лыԥсаҭа бзиахааит, Еҭери талант змаз актрисак лаҳасабалагьы, еиҭагаҩык лаҳасабалагьы атеатр иацәурӡуаз уаҩӡамызт. Егьи абзиара изыҟалааит, Шьалуа Гыцба еиԥш иҟоу актиор ирӡра иашамызт. Аҭагылазаашьақәа изыхҟьаз, изынԥаз уи зегьы ара исызҳәом, аха иара ахаҭа афакт залымдараны иҟалеит. Уи ҳгәы иалан ҳарҭ усҟан иҵегь ҳҿарацәан егьин, аминистррахьгьы иаҳҳәеит, егьи ҳхагылазрахьгьы иаҳҳәеит, абарҭ рыхынҳәтәуп ҳәа. Изныкымкәа, ҩынтәымкәа аҳәара ҟаҳҵеит, иаҳҳәеит, аха аӡбашьа иақәымшәеит. Нодар, уара уқәыԥшуп, аха уара иумоу ихҳәааз? Аиашазын, убри аҭоурых саргьы маҷк инарҵаулан сазхәыцқәахьеит схазын. Лкаа маҷк иҟасҵагәышьахьеит. Аха абра ишышәҳәаз еиԥш, абарҭ рҩызцәа актиор дуқәа, актиор дуцәа, Хәыта Џьапуа, Франкьыл-иԥа убра иԥхьан, Хәыта Џьапуа. Елеонора. Абарҭ рҩызцәа адәы иахьаваз даараӡа гәыхьны, хыхьны иҳаман. Уи азын ҳара ҳусура еиԥкны, еиԥҟьаны ус иҟамлаӡеит. Аус аауан 2002 шықәса раахыс ақәыргылара бзиақәа ҟаҳҵахьеит, ажәлар идҳарбахьеит Аԥсны ахы аҵыхәа, қыҭак, мамзаргьы қалақьк ыҟоуп ҳәа сыҟам ҳахьымнеиз. Шәара шәгәыԥ, издыруеит. Ааи, убраҵәҟьа иалахәын убра зыӡбахә шәымоу адуқәа ҳәа ҳазҿу Софа Гәымаа, Шьалуа Гыцба, Хәыта Франгел-иԥа Џьапуа, абас еиԥш иахьыдҳарбоз, ҳахьнеиуаз, ҳашрыдыркылоз анаҳбалак, ҳаргьы ҳгәарԥшаауан, ажәлар иҳахәаԥшуазгьы ргәарԥшаауан. Избанзар, ауаа ираҳахьан ахынҭаҩынҭарақәа шыҟаз атеатр аҩныҵҟа. Ргәы иҭыхон есымша, ишԥаҟоу, иабанӡанихьеи, шәабанӡанихьеи ҳәа иҵаауан. Хымԥада, абыржәы абас инеиҵыхны абри аҩыза ашьаҿа амҩа ҳахьанылаз, рыцҳа, ԥсаҭа бзиақәа уахь ицахьоугьы крыҟазар рыԥсгьы иахәоит, уажәыгьы аӷьараҳәа инаҳавагылан, аҿар инаҳхагылан аус зуша ҳамоуп. Шьалуа Гыцба аԥхьа днаргылан, Софа Гәымаа. Абас аԥхьаҟа аус бзианы ицаауп ҳәа ҳгәы иҭоуп, џьара хҟьаԥҟьа бааԥск ҳмыхьуазар. Уи сгәы иаанагоит, иманшәалахап министр Бадра Зураб-иԥа ибзоурала ибзианы идыруеит, значит, уа аминистр ацхыраарала сгәы иаанагоит аԥхьаҟа алҵшәа бзиақәа ахәаԥшцәа идҳарбап ҳәа. Бадра Зураб-иԥа, сара издыруеит ачынуаа иаҳа ишырцәыуадаҩу ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рҭак аҟаҵара, аха ҩышықәсеи бжаки акультура аминистр иаҳасабала аус ухьеит, уанӡа аминистр ихаҭыԥуаҩыс. Уара ухаҭа иуцәыуадаҩымзар, абри атеатр аҿы иҟалаз аиҟәшара изалымдароу изакәу, абарҭ ирысҭаз азҵаароуп, уаргьы иусҭарц исҭаху, лкаас иҟауҵеи атеатр ҿыц аартра уахаҵгыларц азыҳәан? Леонора, даара азҵаара бзиоуп, аха аҭоурых азыгьежьразы, хымԥада, иҵегьгьы инарҵауланы ахцәажәара аҭахызаргьы, сара схаҭала еилыскааз убри ауп. Акультура амаҵ зызуа ауаа, ҟазшьала аинтерес зҵоу, зҟазшьагьы аамҭала имариамгьы уҳәар ҟалоит, избан акәзар, арҿиара знапы алаку уи даара рдунеихәаԥшышьа даҽакала иҟоуп. Сгәы иаанагоит, абри аҭагылазаашьа анаԥҵаз аамҭазы арацәажәара аҭахын. Иара ихынӡамариаз, усҟан иаҳа имариан ари аус аӡбара. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны даара ирацәоуп имҩаԥысыз ахҭысқәа иаҳа еиҟәызшоз. Иара азҵаара хықәкыла уазнеиуазар, хымԥада, ҳанԥсуааха, ҳара ҳда-ҳшьа иалоу ҳаԥсуара ҳҳәозар, аԥхьаӡа иргыланы ахымҩаԥгашьа, аиҿцәажәашьа, егьугәамԥхо акы еиҳазаргьы иаачҳаны унавсыр, сгәы иаанагоит ари еиԥш аҭагылазаашьа дунеихаангьы изыҟамлоз. Ааи, иашоуп, атеатрқәа даара ирацәоуп ари еиԥш ахҭысқәа ахьыҟало. Имаҷӡам. Аха ҳара даҽакала ҳааӡоуп анаҳҳәа, ҳара ҳкультура, ҳқьабз, ҳауаҩра ыҟоуп анаҳҳәа, убри аамҭазы даҽакала хәыҷык ахымҩаԥгара аҭахын ҳәа сгәы иаанагоит, ганк ирыдымҵакәа, даҽа ганк ирыдымҵакәа, рыҩганкгьы убас еиԥш ахымҩаԥгашьа аадырԥшыр акәын. Хымԥада, ишызгәасҭаз еиԥш, аамҭа цацыԥхьаӡа уи азҵаара иаҳа ргәы рнархьуан. Ргәы рнархьуан рҩызцәа асценаҟны иқәгыланы ажәлар индырбоз дара рҟазара, џьоукы уаҩыза алшара анрымамыз. Ну, аҟазара атәы ҳҳәозар, хымԥада, уажәы аибашьра ашьҭахьтәи атеатртә ԥсҭазаара ҳгозар, Аԥсны аҩныҵҟа уеизгьы-уеизгьы адәахьы инхаз актиор дшьыцратә усҵәҟьагьы еилашӡомызт, нас, иаҳдыруа ахҭысқәа ирыхҟьаны, убри аҟынтәи сазҵаат, Аԥсны анҭыҵ атеатр цалон, нас, Рома идыруеит, аха атеатртә ԥсҭазаара ус еилашӡомызт, уеизгьы-уеизгьы уаҵашьыцыртә еиԥш. Шәгәы ишԥаанаго, иаҳҭахума ҳара атеатр? Иаҳҭахызар, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа аус аҳарур акәӡами, гәҭакқәас иҟои, ателехәаԥшцәагьы ирасҳәарц сҭахуп, шәаргьы нас ижәдырырц сҭахуп, ааԥхьара иман аԥсуа театр адиректор ҿыц, адиректор инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Џьениа, аха иахьатәи ала нас дмааит, имааиуа иҭыԥ ҭацәны инхоит, аха Бадра Зураб-иԥа иҳәап сгәахәуеит, Аԥсны аҩныҵҟа ҳтеатр аус ауа, аспектакльқәа ажәлар идҳарбо, ҳрепертуар аҽарҭбаауа абри аамҭа анбаҟало? Уи даара кыр сҵазкуа зҵаароуп, Елеонора, ииашаны изызгәашәҭаз еиԥш, ҳаԥсуа милаҭ театр ҳаԥсуа бызшәа исимволны иҟоуп. Избан акәзар, аԥсуа бызшәа ахьго убра ауп. Зегьы ибзианы иаҳгәалаҳшәоит аҭоурыхла аԥсуа милаҭ қәԥара, ахақәиҭра азын иҟаз аинтеллигенциа, атеатр аҟны аус зуаз, рџьабаа, рлагала, уи амаҵ азыруан дара рҟазарала. Абри изышәҳәо агәыбылра ақыҭақәа инрылсны, иаарылсны идырбон ҳара ҳцәаныррақәа, аԥсуа илаф, аԥсуа иҟазшьа, хымԥада уи атрадициақәа иазыхынҳәтәуп. Иахьазы иуҳәозар, арҭ ԥшьышықәса, хәышықәса ирҭагӡаны акәымкәа, ԥыҭкгьы аамҭа инеиҳаны, аибашьра ашьҭахь ари аҩыза атрадициа хәыҷык иаҳа-иаҳа иаҳцәыӡуа ҳалагеит. Избан акәзар, ҳалашьцыла ҳҟалеит ҳтеатр, уа ахәаԥшцәа ахьаҳзааиуа, аха ҳара ҳгьежьыроуп ақыҭа ашҟа. Убри азы иҟаҵатәу аус хада анаҳҳәо, раԥхьа игылоуп. Абыржәы иӡбахә шәҳәеит адиректор инапынҵақәа назыгӡо, атеатр Адгәыр Џьениа данаҳҭоз аамҭазы хықәкыла ари атемагьы иқәгылан. Иаҳдыруеит амзызқәа иацу, аџьабаа иацу, ауадаҩрақәа иацу, аха иаҳгәалаҳаршәап, аамҭақәа асовет мчра аныҟаз, ҳаԥсуа театр декорациакгьы ҳамҳәакәа, ихықәгылоу мҳәакәа, адәы ԥшӡа налхны, Даҽакгьы ихәмаруан, ҳаргьы ҳахаан. Адәы ԥшӡа налхны иқәгыланы рҟазара аадырԥшуан. Хымԥада, иахьа аибашьра ашьҭахь ҭагылазаашьа хьанҭоуп, аха иара алшара ахьыҟоугьы ҳнеироуп. Хабалакь ҳзымнеиргьы, алшара ахьҳамоу ҳнеироуп. Уи азы ахарџь дугьы аҭахуп ҳәа сгәы иаанагом. Абра ацхыраара рзыҟаҳҵон Софа Гәмаа-ԥҳа лтеатр, ақыҭақәа рҿы ацара-аара. Хәыҷык иаҳа ирзыманшәалозар акәхап, нас, хыԥхьаӡаралоума, даҽакалоума, аха ихадоу азҵаарақәа анықәгыло, абри азҵаара раԥхьа игылоуп. Бадра Зураб-иԥа, анкьа, нас, атеатр аҿы аус анеицаҳуаз зегьы, са сызхаану аҿы иҟарҵон хықәкыла ақыҭақәа рахьы иргаша аспектакль. Уи адекорациа иаҳа иманшәалан, зегь рыла агара марианы, нас уи зегь хәыцын, асовет ҳәынҭқарра баша аҵәы хьаҳшьуеит, зегь хәыцны иҟан. Рома, аҭак ҟауҵар сҭахуп, шәара абри 20 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны анҭыҵ шәцахьеит, аԥхьахәқәа ирацәаны, нас иаажәгахьеит, аха Аԥсны аҩныҵҟа шәабақәгылахьеи? Аспектакльқәа мҩаԥыжәгахьоума? Ари 20 шықәса рыҩныҵҟа хәыҷык иуадаҩу аҭагылазаашьа ҟалеит. Уигьы нас ҩажәак рыла иузҳәаӡом. Исҳәар исҭаху уи ауп. Ҳаибашьра анеилга ашьҭахь, спектакль заҵәык, ну, ҩба раҟара ҟарҵазар ҟалап, ҳтеатр уаҳа аламшеит. Уи афинанстә ҭагылазаашьа иахҟьеит, егьи хәыҷык нас аҳәынҭқарра шьақәгылара ианалагаз акәын, егьи, аха ус егьыҟазаргьы, сара сазыхынҳәыр сҭахуп ҳҭоурых. 37-тәи ашықәсқәа раан, 45-тәи ашықәсқәа раан, ҳажәлар аџьамыӷәа цәгьа аҭагылазаашьа бааԥс ианҭагылаз, егьырҭ ажәларқәа зегь реиԥш, ҳаԥсуа театр аус ауан. Ақыҭақәа рҿы ицон, қыҭакгьы нрыжьуамызт, қалақькгьы нрыжьуамызт, зегьы-зегьы рҽахьыркӡон, ҳажәлар рбызшәа ддырҳауан, ҟазарала ргәы шьҭырхуан. Ҳмилаҭ шанымӡаауа, ҳмилаҭ шеиқәхо атәы рҳәон, рԥеиԥш ашҟа ихьадырԥшуан. Абри ҳара иҳалымшаӡеит, 20 шықәса рыҩнуҵаҟа. Убри аартны иҳәатәуп. Сгәы иаанагоит, Бадра Зураб-иԥа ишиҳәаз еиԥш, убри раԥхьатәи зҵаатәны атеатр адирекциа ҿыц раԥхьа иқәгылоу џьысшьоит, уажәы аԥсшьара ҳарҭоит минуҭ бжак, нас иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, ҳара ҳалацәажәоит аԥсуа театртә ҟазара. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, зыгра зӡаз иан дагеит рҳәеит. Усами аԥсуаа ишырҳәо, иашаҵәҟьаны анахь ихьаҳаршшаргьы, арахь ихьаҳаршшаргьы, Рома иуҳәаз иаанаго убриоуп, ҳара абри аекспорт ахь ҳхәыцуа ҳалагеит, адәахьы ҳцаны ҳҽырбаны, аха аҩныҵҟа ҳаԥсуаа, ҳара ҳтеатртә ҟазара рыларҵәара абри ҳҽазаҳамкӡеит, 20 шықәса рхыҵхьеит шьҭа, нас, аибашьра ашьҭахь ииз аҿар, атеатр иҩнамлац иоуп, аспектакль зымбац ыҟоуп, сгәы иаанагоит, абри раԥхьаӡа игылоу зҵаароуп ҳәа. Аха атеатр ахаҭа закәыҵәҟьоу, исымашәкып, сгәахәуам, аԥсҭазаара иасаркьоуп рҳәоит. Аԥсҭазаараҿы иҟоу амыҟәмабарақәа, аԥсҭазаараҿы иҟоу азалымдарақәа зегьы сахьаркырала атеатр иаанарԥшуеит. Аха атеатр, нас, агазеҭқәа рҿгьы ианылахьеит, ҳара иаҳдыруеит Бадра Зураб-иԥа агәаҭарақәа шыҟаз атеатр аҿы. Атеатр аҿы акоррупциа ахаԥша аныҩналалак, нас уи акоррупциа ажәа хьанҭазар ҟалап, иаҳа имаҷу даҽакала иҳаԥсахыргьы ауеит, аха атеатр анапхгара, азалымдара ахаҭа ианыҟанаҵо, аҟазара аҳаракрахьгьы ахалара уадаҩуп. Рома, уара угәы ишԥаанаго, абга ахьҭам ала ҭашуама? Ҳара иаҳдыруеит ишыҟаз азакәан еилагарақәа, абри зны ателехәаԥшралагьы иаҳҳәахьеит, иаҳҳәап, атеатр анапхгаҩы иԥшәмаԥҳәыс, иаҳҳәап, хәылафахәык лоуазар, еиуеиԥшым ахьӡқәа рыла актиор, аҟазара зҽаԥсазтәыз актиор, иаҳҳәап, улафахәык иоуазар, асоциалтә еиҟарамра атеатр аҩныҵҟа ианыҟала, аҟазара акәымкәа, абизнес аганахь ахы анца, зны Софа Гәмааԥҳа илҳәан еиԥш, са сгәанала, атеатр иҭанархоит. Уара угәы ишԥаанаго, Рома, абри актиорцәа рыгәҭыха рзымҳәо, дара-дара рыҩныҵҟа иҟоу апроцессқәа ирзымиааиуа иззыҟалеи, ишәыхьи атеатр аҩныҵҟа? Иаахтны иуҳәозар. Зҩа уӡар, зҩа зӡаз иан дагеит рҳәоит, иуӡар ауӡом. Ара иҳәатәымгьы ыҟоуп, иҳәатәугьы ыҟоуп, аха Хымԥада. Аиеи, иааизакны абри ачымазара зхылҵо уҳәароуп. Ачымазара зхылҵо ҳәа сыгәы иаанаго, иахьа атеатр аҩныҵҟа иҟоу асистемоуп. Амонархиатә система? Амонархиатә система. Амонархиатә система. Уи са сакәзаргьы ауеит, даҽаӡә иакәзаргьы ауеит, иахагылоу дарбанзаалак аманшәалара инаҭоит, хәыҷык иара ишиҭаху, ииҭаху алагӡара. Убри ҟамларц азыҳәан иԥсахтәуп аҩныҵҟа иҟоу аустав, иԥсахтәуп асахьаркыратә совет ҳәа иҟоу рымчхара, иԥсахтәуп иара убри аструктура, атеатр ахадара, асахьаркыратә хадара ҳәа иҟоу аформа ԥсахтәуп. Иԥсахымзар, аӡәы инапаҿы амчра зегьы аннеилак, ацха зыԥшуа инапы алишьуеит ҳәа, хәыҷык дымҩахнаҟьар ауеит. Убри ҟамларц азыҳәан аустав ԥсахымзар ада ԥсыхәа амаӡам. Амонархиа иҟалаз, аколлектив, уа 40-ҩык аҟазара иаҿу ҳамоуп. Убарҭ аколлектив рҿахәаҳәара иацәшәо, рзин ахьчара иацәшәо, аиҟарамра ҳәа бызлацәажәоз изаламцәажәо рҿы аркны иаанхеит аконтракттә система амшала. Аконтракттә система актиор ианиуҭа. Уажәа ԥысҟар ҟалома, уара аусура уамырххьан, убри аконтракттә системоума узыхдырҟьаз уаргьы? Ааи. Аконтракттә система нҵәеит ҳәа самырххьеит аусура. Уажәааигәа рацәакгьы ҵуам, амала нас ашьҭахь еиҭах ҳминистр ибзоурала, са сымацарагьы сакәым, Славик Арӡынба дамырхит, ҳактиор, Аԥсны зҽаԥсазтәхьоу артист, егьи Сангәлиа Сырбеи, Аԥсны зҽаԥсазтәхьоу артист дамырххьеит. Ҳдырхынҳәыр акәхеит. Аха уи уаҩышәала иазнеиуаз, дахьҳахагылаз иабзоураны, уажәы аефир аҿы сырҽхәанда ҳәа исҳәом, иҟоуп, иҟоуп. уи ибзоурамзар, аган ҳавахон. Нас абри уанӡа ҳазлацәажәоз аиҿыхарахь ҳаианагозар акәхарын, сыздырам. Изхысҳәаауа, аустав ԥсахны иаҭатәуп асахьаркыратә совет анапхгаратә мчра. Иуҳәарц иуҭаху, иаҳа коллективтә напхгара, Бадра Зураб-иԥа, уақәшаҳаҭума, иаҳҳәап, атеатр аҩныҵҟа иҟоу абри аструктурақәа ԥсахзар, иара атеатр аҿыц иаԥышәҵо аҿгьы абри аԥышәа шәаԥшны шәгәы ишԥаанаго? Иашоуп, ара ишазгәарҭаз еиԥш, аҳәынҭқарра аҟныгьы иаҳҳәоит, ареформа аҭахуп. Иашоуп, иашоуп, ареформа аҭахуп. Атеатргьы уигьы зыԥсы ҭоу организм ҳәа рҳәои? Убри иаҩызоуп, хықәкыла азнеира аҭахуп. Ари ауаҩы, ауаҩы иҟны аус анимоу, хымԥада уазхәыцроуп ауаҩы изнеишьа, аха убри азакәантә шьаҭа, азакәантә форма аҭаны, апрофессионалтә шьаҭа аҭаны, аус иаманшәалахандаз ҳәа уазнеироуп. Хымԥада атеатр аҟынгьы узызхәыцша иҵегьгьы ыҟоуп. Ахаан ргыланы аусқәа зегь бзиоуп ҳҳәар, уи ҳхы ҳжьоит. Уи иашаӡам, иашаӡам. Уи ҳхы ҳжьоит. Ари есымша хылаԥшра зыҭатәу, аҵклаԥшра зыҭатәу усуп. Убри изышәҳәо арҿиаратә совет уҳәар ҟалоит, даҽакала, арҿиаратә еилазаара. Аилазаара. Уигьы напуҵалак уаагьы ицәырнаго усқәагьы иаҳамбо уажәы иҟазаргьы ҟалап. Убри азы сара аԥхьаӡа иргыланы сусураҟны хықәкыс исымоу, саҭамыз, аха аҳәа ҭыхны абас ауп изыҟаҵатәу, ас ауп изыҟаҵатәу ҳәа азнеира иашаӡам. Ари зегьы иҭышәынтәаланы, ҭынч, иазыӡбаны, иазхәыцны ҳамнеир, иахьа иҟоу еицәаҳтәыргьы ҟалоит. Убри ҟамларазы ҳазхәыцны, шьаҿа-шьаҿала убри азҵаарақәа аԥаҳхлап. Атеатр арепертуар иалоу ижәдыруеи, ианбаадыртуеи атеатр ауаа интерес ирымоуп, иарбан спектакльқәоу, нас, атеатр аркын, аха атеатр арепетициақәа мҩаԥыслар ауан, нас, иара иҟарҵеижьҭеигьы аамҭа ыҟан, ҳашԥаԥыло аԥсуа театр атеатртә сезон? Сгәы иаанагоит, атеатралтә ҟазара абзиабаҩцәа зегьы ари азҵаара иазԥшуп. Иазԥшуп. Инханы иҟоу атеатр абзиабаҩцәа? Инхаҩаны иҟоугьы, аҩныҵҟа иҟоугьы. Ҳара ҳгәы иҭоуп атеатралтә ҭагалантәи асезон инақәыршәаны атеатр аартра. Иахьа имҩаԥысуеит аҽазыҟаҵарақәа, арепетициақәа, хықәкыла уажә иаартны излаҳарту аӡбахә сҳәаӡом, избан акәзар, имаӡоума? Имаӡоуп, ахәаԥшыҩцәа аннеилак, дара хықәкыла иарбаратәы. Аха агәра шәсыргоит, ари аус шымҩаԥысуа, иахьа арепетициа азыҟаиҵоит арежиссиор хада Валери Ақаҩба, лара убасгьы убра дыҟоуп Мадина Аргәынԥҳа. Уи крықәлыргылома? Уигьы абыржәы ацхыраара ҟаҳҵеит, лара иқәлыргыло аспектакльгьы ҳахәаԥшыҩцәа ирбаразы. Анаҩс дыҟоуп Шамба ҷкәын, уигьы испектакль ҳтеатралтә ҟазара абзиабаҩцәа ирбаратәы алшара ҟалоит. Анаҩс иара убас ҿыц иаԥҵоу аҿартә театр рықәгылара, рцәырҵра асцена ду аҟны убас абри ҭагалан иаҳбаратәы алшара ҟалоит. Нодар, шәа шәаҿума аҽазыҟаҵарақәа, ицәырыжәго, иҳадыжәгало иарбан спектакльқәоу? Ааи, сазааҭгыларц исҭахуп, аиаша азын. Абар, 12 шықәса раахыс арҿиамҭа бзиаӡақәа, арҿиамҭа дуқәа еиуеиԥшым ахәаԥшҩы идаагалаша иаԥҵаны имазеины иҳамоуп. Аиҭашьақәыргылара аҭахызар акәхап. Аиҭашьақәыргылара напы аҳаркит абыржәы. Шәалагеит. Абыржәы иаҳаркит. Атеатр аартра аныҟало, уажә арыцхәҵәҟьа сызшәаҳәаӡом, шәара избанзар, шәтеатр. Ааи, аминистр, акультура министрреи ҳареи ҳаилацәажәара анаҩсан, алкаа ҟаҵаны ус акәхоит. Аха уигьы хара имгакәа, усшәа ҳгәы иҭоуп. Шаҟа спектакль шәымоуи шәрепертуар аҿы? Ааба. Ааба. Спектакльк ҳамоуп. Шоҭа Чхадуа Акьанџьа шәымоуп, издыруеит. Акьанџьа, уи анаҩсан иҳамоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи арҿиамҭақәа, Аҳәаанырцәтәи адраматургиа. Аҳәаанырцәтәи адраматургиа аҟынтәи иҳамоуп, иаҳҳәап, Саламантәи аҳаԥы ҳәа иҳамоуп Сервантес иҩымҭа. Искандер итәгьы шәымами? Искандер итәы ҳамоуп, Ажьақәеи арқьымаҭқәеи ҳәа. Иашоуп. Иара убыс апиеса бзиаӡа ықәыргыланы, абыржәы, хымԥада, еиҭашьақәҳаргыларц нап аҳаркуеит. Дуаҩуп, даамысҭашәоуп ҳәа. Даараӡа иахьатәи ҳаамҭагьы иақәшәоу, нас даҽа жәытәтәи аамҭагьы аанарԥшуа, даараӡа аҵакы ӷәӷәа змоу рҿиамҭоуп, Едуардо ди Филиппо иҩымҭоуп иара. Ну, вообще, абас, Шәыхиоуп. Аҽырхиара ҳаҿуп. Аҽазыҟаҵара. Ҳара ишаҳдыруала, дара акультуратә центр Абазаҿы арепетициақәа ҟарҵалоит, нас аԥсуа театр асценаҿы. Арепетициақәа аԥсуа театр аҟынгьы имҩаԥыслоит. Арепетициа дуқәа, нас. Арепетициа дуқәа, аҽазыҟаҵарақәа, нас апремиера мҩаԥаҳгоит аԥсуа театр. Иара аԥсуа театр иуникалтәу хыброуп, иагьыԥшӡоуп, насгьы иара аҭыԥ аҩныҵҟагьы хԥа-ԥшьба труппа ирызхартә иҟоуп, сгәы иаанагоит, шәеилибакааны аус жәуп ҳәа. Роман Сабуа, уара Аԥсны уҟазара ҳаҭыр ақәызҵо рацәаҩуп, иарбан рольу ҭагалантәи асезон аҿы уазлацәырҵуа? Кыр уҽазыҟауҵома? Иҭабуп сахьбырҽхәаз, мап, акгьы сҽазыҟасҵом, уажәтәиала сызҿу ашықәс ҿыц азыҳәан ахәыҷқәа аныҳәа рзыҟаҳҵар ҳҭахуп. Убри ҳаҿуп, нас, сеилызкаауа исыдгыло аҷкәынцәа схы иархәаны. Аԥсуа театр аҩныҵҟа? Ааи, аҩныҵҟа азин рымхны, нас уа азыҟаҵара. Уа иазыҟасҵартә еиԥш, нас аҭыԥ афилармониа маҷ-маҷ иаҳԥшаауазар акәхап, егьыс аспектакльқәа рҿы салаӡам макьана. Нас ажәытә сызлақәаз роуп, уамзар. Ажәалагала ҿыцқәа умаӡам? Мап. Сгәы иаанагоит, арежиссиорцәа ааԥхьара роуп ҳәа, убри шәышԥазхәыцуеи, иаҳҳәап, нас, Урыстәылантәи, аҳәаанырцәынтәи изыҟамлои? Уи ҳгәы иҭоуп, избан акәзар, иҟаӡам театрк, иара дара рымацара, арежиссиорцәа рымацара ихықәдыргыло аспектакльқәа. Иҟоуп ааԥхьара ахьрырҭо, Иашоуп. иҟоуп контракт ҳасабала ихрыԥхьо. Убри даара ҳхы иаҳархәароуп, ҳхы иархәаны алҵшәа бзиа ҳауратә иҟаҵатәуп. Уи адагьы сгәы иаанагоит, ҳтеатралтә ԥсҭазаараҟны иаԥҵатәуп атеатралтә фестиваль. Абра ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳтеатр акырџьара инҭыҵт Урыстәылаҟоума, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны ицоит. Агәра ганы сыҟоуп, ҳара ҳашҟагьы ара атеатрқәа интерес изыҟоу. Убри ҳхы иаҳархәароуп. Анкьа иҟан аԥышәа асовет ҳәынҭқарра ахаан, есышықәса иаҳзаауан, ҳара ҳтеатргьы аҳәаанырцәҟа ицалон, ирацәаны иҟоуп ацәажәарақәа ҳара ишаҳҭаху амилаҭтә драматургиа. Излаҳхуа ҳамоуп, хымԥада. Апиесақәа ыҟоуп иқәургылаша, Шоҭочка ду, Алықьса Гәыгәуа адрама имоуп, Џьума Аҳәба апиесақәа имоуп, иара ажәытәӡатәи ҳаклассикцәа рҩымҭақәа, убригьы сгәы иаанагоит акультура аминистрра, асовет ҳәынҭқарра ахаан иахылаԥшуан цәгьала арепертуар иқәдыргылоз, атеатр аҿы инеиуан. Асахьаркыратә ган акыр иаӡгон акультура аминистрра, ахылаԥшрагьы анаҭон. Убри аганахь гәалаҟарас ишәымои, Аԥсны зегьы аинаугурациа иазыԥшуп, аха зегь акоуп, иахьа уара уминиструп, убри аҟынтәи уи аҭак ҟаҵара зылшогьы уара уоуп. Елеонора, уи даара ибзианы иазгәашәҭеит, избан акәзар, аԥсуа цәа зхом аспектакль ықәыргылар, умаӡакгьы иаҳзеилымкаар ҟалоит, сара хаҭала азы. Сара театрал бзиабаҩык иаҳасабала избар сҭахуп аԥсуа ицәа зху, аԥсуа илаф хало, ҟазшьала, доуҳала исзааигәоу збар сҭахуп. Акомедиа бзиа рбоит аԥсуаа цәгьала. Хымԥада иҟаҵатәуп аклассикагьы. Уи азҵаара лымкаала азааҭгылара аҭахым ҳәа сгәы иаанагоит, аха аԥсуа милаҭ театр анакәха, ҳаԥсуа драматургиа аарԥшызароуп хықәкыла. Уи азҵаарагьы ҳалацәажәахьеит. Асас данаҳзаалак, ҳара ҳмилаҭ цәаҩа зыҟәну аспектакль иҳарбароуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Усоуп, џьара ауаҩы данцалак, ртеатр аҿы даннеилак, дара иртәу акы дахәаԥшыр иҭахуп. Бадра Зураб-иԥа, сара издыруеит, нас, Санкт-Петербург астудентцәа шәышьҭхьеит. Шәыцәгьаӡам, аминистр иаҳасаб ала, сынтәа Москва астудентцәа, нас, алимитқәа рыла Щукин ихьӡ зху аҵараиурҭахь ишәышьҭит. Уигьы, нас, есышықәса иҟало хҭысӡам. Убарҭ, уажәы ҳҳәап, Урыстәыла ишәышьҭуа, шәара ижәдыруеит, абызшәа азы ҳара есқьынагьы апроблемақәа ҳамоуп. Атеатртә институт иҭоу ауаҩы ибзианы идыруазароуп имилаҭтә литература, абызшәа, набыцрак аламкәа, убри аганахьала Урыстәыла ирыцхраауада аҿар ишәышьҭыз? Ҵыԥх иаҳашьҭыз атеатралтә труппа аҟны ацхыраара ҳаиҭоит Боча Аџьынџьал. Уа Санкт-Петербург. Ааи, Санкт-Петербург дыҟоуп, ахылаԥшра даара иӷәӷәаны ириҭоит. Аиаша шәасҳәап, сынтәа иаҳашьҭыз макьана иҭышәынтәаланы иҟаӡам, ҵыԥх иаҳашьҭыз иаҳа ахылаԥшра рыманы, ацклаԥшра рыманы, дара рхатәы бызшәагьы дзырҵо, хықәкыла ирхылаԥшуагьы Боча Аџьынџьал иоуп, лымкаала уи изы ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Ишықәсгьы хнеихьоу убри хьаас имкӡакәа дахьахаҵгылаз. Сынтәа иаҳашьҭыз ртәы макьана алкаа ҟаҳамҵаӡацт. Макьана алкаа ҟаҳамҵаӡацт. Абыржәы уаҵәы Урыстәылаҟа, Москваҟа ҳцоит. Сара сгәы иҭоуп Москваҟа иаҳашьҭыз ахәыҷқәа аҿари ари ҳаиқәшәара, аицәажәара, анаҩстәи рҵара ҵароума, даҽакы хымҩаԥгашьоума, Ҳаԥсны аӡбахә ахьӡ заадырԥшуа уи ҳа ҳзы акыр аҵанакуеит. Анаҩс уа иҟоуп ҳаԥсуа милаҭ ахаҭарнакцәа. Москва ирацәаҩуп аспециалистцәа шәыԥшаар алшон. Иҟоуп аспециалистцәа, абызшәа адырразгьы, атеатралтә ҟазара аганахьалагьы ирыцхрааша, уи хықәкыс, хылаԥшрада ианҳашьҭуа. Арежиссиорцәа ҳәа аӡәыр дшәышьҭыма? Ҳара ҳмаџьаноуп арежиссиорцәа рзыҳәан. Арежиссиорцәа аганахьала, ииашаны иазгәашәҭеит, даара макьана ҳхьысҳауп. Иҟоуп арежиссиорцәа, аиҿкааратә, егьырҭ ахырхарҭақәа ҳәа ҟалоит, аха атеатралтә режиссиорцәа ҳацәмаҷуп. Уигьы аҭагылазаашьа аԥызҵаша, сгәы иаанагоит, абарҭ иахьа астудентцәа Урыстәыла иҳазҭоу инрылукаауа иҟало ахәыҷқәа, убарҭ анаҩс арежиссиортә факультет ашҟа рдәықәҵара. Иара актиортә факультет иалгахьоу, хымԥада, арежиссиортә факультет ахь ашкол иалго аднакылаӡом, Рома идыруеит, уи аԥсҭазаара аԥышәа аҭахуп азыҳәан. Рома, Мдар, шәгәы ишԥаанаго, нас атеатр ахан хьыҵәцара аремонт ҟарҵеит, идыргылеит, ҳара ҳаԥсуа хәаԥшҩы ушьҭа атеатртә разҟы иоуратә аамҭа ҟалама? Са исҳәап, нас, еиҳабы. Сгәанала, раԥхьа иргылатәуп аԥсуа драматургиа азҵаара. Аԥсуа драматургиа иахьатәи ҳаамҭа иашьашәалоу, иахьатәи ҳаамҭа атәы зҳәо, зыҩуа иҳамагәышьам, аиаша уҳәар, иаахтны иуҳәозар. Убри аҟнытә аҿарацәа, ашәҟәыҩҩра иаманшәалоу, егьи апоезиа иаҿу роума, абарҭ лымкаала адраматургиа ахь рхы дырхартә еиԥш, нас ара ирацәажәатәуп, иазааигәатәуп, аицлабрақәа ҟалҵаргьы ауеит. Атеатр иадкылатәуп, исҳәар исҭаху убриоуп, атеатр иадԥхьалатәуп аҿарацәа ашәҟәыҩҩцәа, урҭ аус рыдулатәуп. Ахаангьы драматург бзиак дҟамлаӡацт атеатр дадҳәаламкәа. Урҭ зегьы атеатр аҿы иҩуан, адраматург дуцәа. Аиеи, адунеи аҿы аҭоурых иаҳәоит, атеатр ҟазара аҭоурых аҿы иаҳәоит, адраматургцәа ахьыҩуа атеатр аҿоуп. Хымԥада иадыԥхьалатәуп. Ԥыхьа исҳәаз азҵаарахь схынҳәыр сҭахуп, азин сыбҭозар, асахьаркыратә совет напхгара анаҭозароуп атеатр ҳәа. Уи ырҭбаатәуп. Амҽхак ырҭбаатәуп. Ашәҟәыҩҩцәа алаҵатәуп, иалам, есқьынагьы иалам. Асахьаҭыхыҩцәа алаҵатәуп, акомпозиторцәа алаҵатәуп, аԥсуа интеллигенциа алаҵаны, уа 40-к узыҟаҵом, аха хәыҷык еиҵыхзар, Иахьа ԥшьҩык-хәҩык роуп иҟоу, 15-ҩык рҟынӡа еиҵыхзар акымзар иаԥырхагаӡам. Уи ианагь азҵаарақәа зегьы рзыҳәан еизумгаргьы ауеит. Ихадоу, зда ԥсыхәа ыҟам азҵаарақәа рҿы иааидыԥхьаланы ауаа уразҵаауазар, урҭгьы аӡбара иалахәхозар, иаҳа ииашахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убасҟан, убра иалаҵатәхоит, убарҭ аҿарацәа ҳәа сызҿугьы ашәҟәыҩҩцәа драматургхарц згәы иҭоу, уахь зхы хоу. Агьама дырбаразы, агьама атеатр дырбо, агьама дырбаразы. Апиеса еилҳаргома, аспектакль ықәҳаргылома, ашәҟәыҩҩы иҿа ианибалак, акәамаҵама ибоит, еиликаауеит. Уи ада, ҟалашьа амаӡам. Убас, нас, ԥыхьагьы ишәҳәеит, арежиссиорцәа, аҿарацәа, убарҭгьы амҩа аҟынтәи иааԥшааны ашкол иалгеит ҳәа ишьҭны ирылҵӡом. Арежиссиор уи ҩнуҵҟала, доуҳала иҭышәынтәалахьоу уаҩызароуп. Нас ауп арежиссиор ҿара Ақәрагьы данцо. Имазароуп хәыҷык. Ақәрагьы хәыҷык аҭахуп. Убригьы убра атеатр аҿы дааӡатәуп. Абарҭқәа азҵаарақәа, рыӡбара 20 шықәса иҳалымшаз ауп иахьа сызлацәажәо. 20 шықәса иҳалымшаз раԥхьа игылоуп, зегь реиҳа ихадоуп ҳара ҳахәаԥшцәеи ҳареи ҳаибамбара, ҳаиҟәыҭхара. Абри гха дуӡӡаны, ҭакԥхықәраны ҳара иаҳзынамыгӡаз, иахьа инаркны аӡбара иалагатәуп. Сгәы иаанагоит, иманшәалахап ҳәа, мышкызны ауаҩы далагароуп. Ицаз аамҭа, уи, нас, ицаз цеит, аха ицаз ҳаԥшны, ҳаԥхьаҟа уи шаҳмыхәо здырны, сгәы иаанагоит, ҳтеатртә ԥсҭазаара ашьапы иқәгылап ҳәа. Ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеиуеит, даҽазнык исҳәарц исҭаху, ҳасасцәа шәхаҵкы, ишәыдысныҳәалоит, даҽазныкгьы иазгәасҭарц сҭахуп, ақәыԥшцәа ртеатр аартра хҭыс дууп, аԥсуаа зегь ҳзыҳәан, иҟалап уи аамҭа цар, нас ахәыршьозар, урҭ ртеатр ахь ахәаԥшҩы днеиуа џьысшьоит, аԥсуа театр есқьынагь даман ахәаԥшҩы. Убригьы ашьапы иқәыргыланы, аусура иалагап ҳгәахәуеит, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы, атеатр аартра азыҳәан Аԥсны анапхгара азҭо, Валери Бганба, ҳара ажурналистцәа бзиа иаҳбаӡом ачынуаа рырҽхәара, аха зегь акоуп. Сгәы иаанагоит, иара иаамҭа азыҳәан атеатр ахь ииз, хаҭала акультура аминистр ахь ахаҵгылаз, уи азыҳәан гәыҩбара ҳамаӡам, ахәшьара хәба ықәҳаргылартә иҟоуп, ари хҭысуп, егьырҭ аӡәы игәы иалсыр сҭахӡам, аха ари азҵаара акыр шықәса ҵуан идыргәагәоижьҭеи, акыр шықәса ҵуан актиорцәа абри иазықәԥоижьҭеи, аха агәаӷьра аӡәгьы изаамырԥшит. Иахьыҟалаз зегь ҳаигәырӷьоит, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы. Ушьҭан аефир аҿы ҳанеиқәшәо, аспектакльқәа рхаҭабзиара мацара ҳалацәажәо, Анцәа иҟаиҵаат абзиараз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Аҳәатәы», ҳара ҳалацәажәон аԥсуа театртә ҟазара, шәахәаԥшла ԥшьашала, ҳара ҳазыԥшуп, шәара шәгәаанагара, шәара ишәҳәо иаҳзаашәыцҳала. Абзиаразы.